Айнаҥас Эгдэн кэлэн Эгдэн уола туруҥдукун оролчумҥалдук ыбыһылдук. Бии гырбыгу Садовникова Зоя Степановна. Бии ыбын биһим. Бии дьаалбу быкычын ыбыһыл биһитин. Оролчумҥал биситин. Туоми да бии ыбыдьыс туорарым. Быйдьы туорами куҥалдыһып кыттым. Агдьан уола гарбы ансаамбылыкка биһим таду быйдьы карби, дьон турулби, ньым карби хупкуччаттым. Нян дюганиду стадала йоваттып куҥалбыһып куттабар гоникан Орон Гургаваны чуканикан Уппуччаттап тала муддяки икабутун хээдьэбутун хээдьэ этэн бырыптыгуникан упкутиддап Мин Садовника Зоя Степановнабын бу туох улахан чистай орто оскуолатыгар Николай Саввич Тарабукин аатынан бу бастакы эбээн суруйааччыта Николай Саввич Тарабукин аатынан оскуолаҕа учууталынан үлэлиибин. Авторскай программалаахпын. Ол программаларынан оҕолору ырыаҕа, хоһооҥҥо Остуоруйалары үөрэтэбин. Бэйэм уруйабын, бэйэм мелодия айабын, ону дьэ оҕолорбор үөрэтэбин уонна конкурстарга кытыннарабын. Араас конкурстарга кыттан оҕолорум ситиһиилээхтик кыттан хайыыллар, бэйэлэрин талааннарын хайыннараллар. Бу эбээн тыла Ыһыппэтин диэн бу барыта тэриллэр буолла. Ансаамбыл да, лааҕыр да бу оҕолорго эдэр ыччакка тиэрдэр сыалтан. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу эбээннии саҥарар дьоннор сылтан аҕыйаан иһэллэр, сүтэн иһэллэр. Кинилэр туохтара иистэрэ сүтэн иһэр, саҥалар бу эбээннии тылбыт сүтэн иһэриттэн дьиксинэммит, Биһиги бу эдэр ыччаттарбытын, оҕолорбутун, сиэннэрбитин үөрэтиэххэ диэммит бу оннук ол сыалтан биһиги бу дьон буола ансаамбыл тэриммиппит уонна дьиэ кэргэни түмээрибит. Бу оччоҕо дьиэ кэргэн билигин уонна пандемия буолан бу туох үрдээх туох буолла дии. Ханна да дьыбаккын хайаабаккын ол иһин бу дьиэ кэргэҥҥэ оҕолору үөрэтэргэ үчүгэй. Дьиэ кэргэнинэн онно-манна бу элбэх киһи сылдьыба хайаабат буолла ол иһин туох дьиэ кэргэнинэн оҕолорбутун хас семья аайы оҕолорбут ээдьэлииллэр ыллыыллар. Ийэбит ээдьэлиир этэ биһиги ийэбит онтон биһиги үөрэммиппит. Кини эбэ да буоллар эбээн тылын үрдээх үчүгэйдик билэр этэ. Ыллыыр этэ, ээдьэлиир этэ. Киниттэн биһиги пример ыллахпыт дии. Онтон бутун бу биһиги оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар биэрэбит, салгыы үтэримээрибит. Уонна мин этиэм этэ баҕа санаабын бу маннык семинардар тэриллэллэрэ наһаа үчүгэй конференциялар, семинардар. Биһиги хас сыл аайы кыттабыт, сылга иккитэ да кэлэн кыттабыт. Тоҕо диэтэххэ оннук туох күүскэ баҕарар буоллахпыт дии тылбыт туһугар хайдах эрэ үлэлиэххэ диэн. Уонна бу һээдьэбит сүппэтин туһугар бары эбээннэр хайыахпытын наада түмсэн былыргы һээдьэһиттэр бу урукку дьиҥнээхтик һээдьэ этэр дьоннорбут аҕыйаан иһэллэр. Олор баалларына бу эбээннэр түөлбэлээн олорор сирдэригэр тугу һээдьэ ыһыаҕын тэрийбит киһи диэн мин баҕа санаалаахпын. Холобур бу ЮНЕСКОнан дуу хайдах дуу бу сахалар оһуохайы бу тугу хайыыллар дьэ оһуохайы уонна тугу таһаараллар дии ол курдук. Биһи эбээн бу эдьэтин таһарыахпытын баҕарабыт. Бу туохтар баар ирдэхтэринэ. Ону бу быйыы бастакы семинарбыт буолар. Маннык семинар инникитин биһиги бу маннык семинарынан биһиги тугу кэрийиэхпин диэн баҕарабыт. Улуустары улуустары кытта сибээстэһиэхпитин баҕарабыт. Онно баллар ээдьэһиттэр кимнээхтик ээдьэни үчүгэйдик этэр дьоннор. Ээдьэни ээдьэ буолла бу ис хоһоонун үчүгэйдик билиэххэ наада. Эбээн тылын үчүгэйдик билиэххэ наада. Оччоҕуна киһи бэйэтэ маннык хайыыр. Эбээн тылын билэр буоллаххына туох да тиэксэҥинэ суох бэйэҥ хайыаххын сөп, этиэххин сөп ээдьэн тылын. Уонна бу холобур билигин эдэр ыччаттары сөпкө үөрэтиэххэ наада. Бу ис хоһоонун, һээдьи ис хоһоонун сөпкө өйдөөн, сөпкө саҥаран этэллэрин курдук. Тоҕо диэтэххэ билигин бу һээдьэбит дьиҥнээх һээдьэбит биэни сүтэн эрэр. Киһи дьиҥнээх этээччилэр аҕыйаатыбыт, ол иһин бу биһиги бу Еремей Ильичи Ильич биһини биһи баар эрдэхпитинэ биһини туһанан хаал диэммит кинини хайааммыт бу этэммит кини биһини бу манна кэлэн кытыннарар бу республикаҕа кытыннаран Ол иһин бу кытта сылдьабыт. Манна республиканскай конкурстарга, семинардарга кыттабыт дьиэ кэргэнинэн. Онно эбээн тыла сүппэтин, һээдьэтэ сүппэтин диэммин ыҥырабын барыгытын мут туоранти, балтача туоранти ырыгыр бидэн эдэн бырипты. Балдача туорамыр туораникан, уҥалбу, урулбур, оракчамҥалагурга кутиникан, очайт упкут калды. Туоми ывын гынмырин ыргыр бидин эдэн бырипты.